Mwaiseni! Muli ino programu twalamona ifyo twingalanga ukutemwa no mucinshi mu cupo. Katumone ifyo twalasambilila. Bushe mu cupo cenu mwaliba amafya pa mulandu wa kuti abena mwenu tabafwaya mulesambilila icine? Twalamona ifyo ukutemwa no kutekanya kwalengele mu cupo ca ba Alexandru mwaba umutende, ne fyo ba-afwile abena mwabo ba Dorina ukutendeka ukubombela Yehova. Twalamona ne fyo ba Claudius Johnson bacitile ilyo ifintu fyayalwike mu bumi bwabo. Kabili ulwimbo lwa uno mweshi lulelanda pa nsansa aba mu cupo bakwata nga balekonka ifyo Baibolo isambilisha. Ino ni JW Broadcasting iya mu March 2021. Yehova Lesa alibikileko icupo pa kuti umulume no mukashi baleba ne nsansa. Nga ca kuti umulume no mukashi balebomba umulimo Lesa abapeela mu cupo kabili balelanga ukutemwa no mucinshi, icupo cabo cilakoselako. Nga ca kuti abaupana balekonka ifyo Yehova abeba, lyene icupo cabo kuti twacilinganya kuli aka akapala iwilo. Nomba nga ca kuti mu kuya kwa nshita abaupana baleka ukulanga umucinshi no kutemwa mu cupo cabo, lyene ukupala aka akaongama, ifintu tafyakulaenda bwino mu cupo. Katulande pa mulimo Yehova apeela umulume no mukashi mu cupo. Lyena twalalanda pa fyo ukulanga ukutemwa no mucinshi kwingalenga abaupana baleba ne nsansa. Bushe mulimo nshi uo Yehova apeela umulume no mukashi mu cupo? Yehova alanda ukuti umulume e mutwe wa lupwa. Baibolo pa Bena Efese 5 icikomo 23 itila, Umulume e mutwe wa mukashi. Kanshi umulume e ufwile ukupingula ifya kucita mu lupwa. Kabili ifyo apingula fifwile ukulanga ukuti alitemwa umukashi na bana no kuti alibika amano ku fyo bakabila lwa ku mubili na lwa ku mupashi. Pali 1 Abena Korinti 11 icikomo 3 tusambililapo ifyo Yehova amona umulimo uo apeela umulume. Ilyo tulebelenga ili lembo mwelenganye ukuti Yehova ale-eba umulume ukuti, Ee, uli mutwe wa lupwa. Lelo, ndefwaya mwishibe ukuti, umutwe wa mwaume onse ni Kristu, no mutwe wa mwanakashi mwaume. Ni filya fine shifyala engeba shibwinga ukuti, Mulemusunga bwino, nangu ca kuti namumuupa, acili mwana wandi. Kanshi ico Yehova ale-eba mwe balume ca kuti, Mukalubulwilapo pa fyo musunga abakashi benu. Fwe baume abaupa tulingile ukulaibukisha ici cishinka. Ngo mukashi mulimo nshi akwata? Yehova alanda ukuti umukashi ni kaafwa ku mulume wakwe, kabili bafwile ukulalanshanya amalyashi yacindama aya lupwa no kubombela pamo pa kuti baleba ne nsansa. Apo umwaume e mutwe wa mwanakashi mu cupo, Yehova afwaya umukashi alenakila umulume wakwe. Pa Bena Efese icipandwa 5 icikomo 22 patila, Abakashi banakile abalume babo kwati ni Shikulu balenakila. Ukunakila. Abantu bamo batontonkanya ukuti abanakila bantu basuulwa. Nomba, bushe Umwina Kristu uwaupwa nga alenakila umwina mwakwe ninshi alisuulwa? Awe. Ifi Baibolo ilanda ukuti umukashi afwile ukunakila umulume te kuti ninshi alisuulwa. E mulimo bamupeela mu cupo. Bonse babili balikwata umulimo balingile ukubomba mu cupo. Tontonkanyeni pa mwaume no mwanakashi abaleangala pali aisi. Bushe mwalibala amutontonkanyapo ukuti, Cinshi umwanakashi ena ashimishako umwaume ilyo baleangala pali aisi? Pantu bonse babili nga mwabalolekesha, kuti mwamona ukuti umwaume e ufwile ukwimya umwanakashi. Nga filya fine tumfwa bwino ukumona ifyo umwanakashi acita nga baleangala no mwaume pali aisi, umulume na o alatasha icine cine pa fyo umwina mwakwe acita ilyo balebombela pamo mu cupo pa kuti baleba ne nsansa. Apo twalandako panono pa mulimo uo umulume no mukashi bakwata mu cupo, lekeni tubelenge amashiwi ayacindama ayaba pa Bena Efese icipandwa 5 icikomo 33. Aya mashiwi yalatulanga ifyo Yehova afwaya abaupana balecita pa kuti balebomba imilimo iyo abapeela mu cupo. Pa Bena Efese icipandwa 5 icikomo 33 patila, Onse atemwe umukashi wakwe ifyo aitemwa umwine. Umukashi na o. Abe na katiina ku mulume wakwe. Ili lembo lilanda ukuti abalume bafwile ukutemwa abakashi babo. E lyo umwanakashi afwile ukuba na katiina ku mwina mwakwe. Na lyo line, kwaliba na fimbi ifyo twingasambililako pali ili lembo ililanda pa mulume no mukashi. Apa Yehova aletweba ifyo cila muntu afwaya mu cupo. Umwaume afwaya ukumucindika e lyo umwanakashi kutemwikwa. Nomba ici tacilepilibula ukuti umwaume tafwaya ukutemwikwa no kuti umwanakashi tafwaya ukumucindika. Lelo cilolele mu kuti umwaume omfwa ukuti umukashi wakwe alimutemwa nga ca kuti alemucindika. E lyo umwanakashi omfwa ukuti umulume wakwe alimucindika nga ca kuti alelanga ukuti alimutemwa. Ilembo tubelengele lilalenga twaishiba ico umulume no mukashi bacitile ifintu fimo pa kulanga ukuti balicindikana kabili balitemwana. Abaupana balalanga ukuti balicindikana kabili balitemwana mu nshila ishalekanalekana. Nomba lekeni tulandeko pa nshila shitatu umo abaupana bengalangila ukuti balitemwana kabili balicindikana. Twalamona ifyo abaupana bengalanga iyi mibele itatu: 1 mu fyo balanshanya, 2 ifyo bapwisha amafya, na 3 ifyo bacita nga bali pa bantu. Katulande pa ca kubalilapo, ifyo balanshanya. Apo umukashi afwaya ukutemwikwa ku mwina mwakwe, ifyo alandapo ilyo ali no mwina mwakwe filanga ukuti alafwaisha ukutemwikwa. Alatemwa ukushimikilako umulume wakwe pa bumi bwakwe, kabili cilalenga baikatana no kutemwana. Na o alomfwa bwino nga ca kuti umwina mwakwe alemushimikilako. Mwe balume, abakashi benu balomfwa ukuti mwalibatemwa nga ca kuti ilyo mulelanshanya nabo mulelanga ukuti mwalibabikako amano. Balafwaisha ukumushimikilako amalyashi pa bumi bwabo. Balafwaya na imwe mulebashimikilako amalyashi pa bumi bwenu. Ku ca kumwenako, tutile umukashi aleshimikila umwina mwakwe pa fyacimucitikila. Nomba talefwaya ukukutika ilyashi lyonse, kabili amucilima, aalula ilyashi, nelyo amweba fye ifya kucita. Umukashi kuti aumfwa ububi. Kuti alaipusha no kuti, Cinshi tabalefwaila ukumfwila ilyashi lyonse? Bushe balileka ukuntemwa? Abalume bafwile ukulabikako sana amano ilyo abakashi babo balelanda. Umulume nga afuma ku ncito, nalimo kuti alatontonkanya fye pa fyacimucitikila. Kabili nalimo kuti alamona kwati ifyo umwina mwakwe alemushimikila taficindeme sana. Kanshi ilyo umwina mwakwe alelanda, nalimo te kuti abikeko na mano ku fyo alelanda. Kuti alamona kwati ifyo ena alelanda e ficindeme ukucila ifilelanda umwina mwakwe. Umulume nga alecita ifi, umukashi kuti afuupuka. Nga ca kuti umulume talebikako amano ku fyo umukashi wakwe alemushimikila, umukashi kuti alamona kwati tabamubikako amano. Amashiwi yaba pa Amapinda 20 icikomo 5 yasuma ku balume. Yatila, Amano ayaba mu mutima wa muntu yaba nga amenshi mu cishima icitali. Lelo uwiluka e ukatapamo. Aya mashiwi yasuma sana. Mwe balume, pa kuti mwishibe ifyo abakashi benu baleumfwa, mulekutikisha ilyo balelanda. Nga mulecita ifi ninshi mulelanga ukuti mwalibatemwa. Ifyo abaume bamona ukulanshanya fyalipusana ne fyo abanakashi bakumona. Abakashi kuti baipusha abena mwabo ukuti mwabomba shani, lyena kuti batila, Nabomba fye bwino. Nomba bulya bwine bushiku ilyo bali pa bantu, batendeka ukushimika ifyacicitika ku ncito. Abakashi kuti batontonkanya ukuti cinshi tabacinjebelako ifi ilyo nacibepusha ifyo bacibomba. Apo abaume balafwaya ukubacindika, ilingi line balashimika amalyashi pa kuti abantu bambi babacindike. Nomba apo abena mwabo balibacindika, kuti balamona ukuti cili fye bwino nangu tababashimikileko. Mwe bakashi, abena mwenu kuti balemushimikilako ifilecitika nga ca kuti mwalibika amano ku ncito babomba. Nga mulekaana ukuti belamushimikilako ifyo bacibomba ne fyacicitika, bakaleka ukumushimikilako, kabili tamwakulaishiba ifilecitika mu bumi bwabo. Mulebalanga ukuti mulatasha pa fyo basakamana ulupwa. Mulebepusha pa fyacibacitikila, ifyo batontonkanya pa fintu, ne fyo bapwisha amafya bakwata. Nangu ca kuti nalimo tamwatemwa incito babomba, muleibukisha ukuti bena baliitemwa. Katulande pa calenga bubili, ifyo bapwisha amafya. Tutile umulume no mukashi bali muli motoka, kuli uko baleya, nomba nabaluba. Umukashi atila bepusheko bamo abengabaafwa ukulondoka. Umukashi kuti atontonkanya ukuti cinshi tabalefwaila ukwipusha. Umulume nao ati, te kuti ancetekele fye ukuti twalalondoka. Nga fintu tulandile, abaume balafwaya ukubacindika. Kanshi kuti aumfwa insoni sha kwipusha. Pantu kuti alamona ukuti nga aipusha uo bashaishiba, ukuti abaafwe ukulondoka kuti bamusuula. Icishinka ca kuti nabaluba, nomba alefwaya fye ukulanga umukashi ukutila kuti balondoka. Umukashi ena kuti atontonkanya ukuti cili fye bwino ukwipusha, pantu nga ca kuti baipusha uwishibe uko baleya, e lyo fye bengalondoka. Pali 1 Abena Korinti 7 icikomo 33 Yehova atweba ukuti, Lelo uwaupa abika amano ku fya muli ici calo pa kuti amone ifyo engasekesha umukashi wakwe. Mwe bakashi abena mwenu balafwaya ukumusekesha, kabili balafwaya mulebacindika. Nomba abalume nabo tabafwile ukulabika fye amano ku kufwaya ukuti abena mwabo balebacindika. Limo kuti caba fye bwino ukwipusha no kulomba ubwafwilisho. Abakashi nabo bafwile ukulatekanishisha abena mwabo ilyo balebombela pa kupwisha ubwafya. Tabafwile ukubafulilwa. Umukashi nga aishiba ifyo umulume wakwe abombesha pa kuti apwishe amafya mu lupwa, akulaishiba ico acitila fimo kabili akulamutungilila na mu tuntu utunono utwa pa ng'anda. Nga ca kuti umukashi aletungilila umwina mwakwe na mu tuntu utunono, umwina mwakwe akacetekela ukuti bakulamutungilila na lintu alepingula pa fintu ifikalamba. Lekeni nomba tulande pa ca butatu, ifyo bacita nga bali pa bantu. Bushe mwalimonako abaupana bamo aba kuti umo aleshimika ilyashi e lyo umwina mwakwe ekalile fye ukulungika ifyo alelanda? Nelyo umulume alanda ukuti bacite fimo e lyo umukashi akaana nelyo alanda ukuti bacite fimbi. Nelyo umulume aleshimikila abantu ilyashi e lyo alanda fimo ifyakalifya umwina mwakwe. Bushe ilembo lya Abena Efese 5 icikomo 33 kuti lyaafwa shani umukashi ifi nga fyalicitike? Apo ico umulume afwaya kumucindika, nga ca kuti umukashi alanda fimo pa bantu ifyo ashitemenwe, kuti aumfwa ububi. Kabili umulume te kuti omfwe bwino nga ca kuti umukashi alemucilima nelyo ukukaana ifyo alanda pa bantu. Umfweni ifyo Amapinda 31 icikomo 12 yeba abanakashi abaupwa. Alambula umwina mwakwe ubusuma, te bubi iyo, inshiku shonse isha mweo wakwe. Kanshi nga muli pa bantu, nelyo ni pali balupwa lwenu, nangu nga muli na bana benu, mwilasuusha ifyo balelanda nelyo ukubalungika, kabili mwilabacilima. Ifyo mulanda ku bena mwenu nga ca kuti muli pa bantu e filanga ifyo mwabacindika. E filenga na bantu babacindika, ukubikako fye na bana. Bushe abalume kuti bakonka shani ifya pa Bena Efese 5 icikomo 33 ilyo bali pa bantu? Ilyo bali pa bantu, abalume bafwile ukuba ngo mulume uo balandapo pa Mapinda 31 icikomo 28. Patila, umwina mwakwe aima, e kutila umulume, no kumutasha. Shino nshiku abaume abengi abaupa balasuusha abena mwabo no kulanda ifilenga balaumfwa ukuti tabacindama. Nomba apo umukashi afwaya umulume wakwe ukumulanga ukuti alimutemwa, kuti aumfwa sana ububi nga ca kuti umulume wakwe alanda fimo pali ena ilyo bali pa bantu, pa kuti fye baseke. Mwe balume abakashi benu bamumona ukuti ni mwe cibusa wabo uwa pa mutima, uo bashimikila amalyashi yonse. Nga ca kuti mwabakalifya, kuti balaumfwa ukuti tamwabatemwa. Kanshi ilyo muli mweka e lyo mwingalanda pa fyo abena mwenu bacicita ifyo mushacitemwa. Limo kuti mwabeta pa mbali nelyo ukubatepelesha pa kuti abantu bambi tabomfwileko. Abaupana nga balecita ifi, abalume bakulaumfwa ukuti abakashi balibacindika, kabili abakashi bakulaumfwa ukuti abalume balibatemwa. Muli ino lyashi, natulanda pa fintu fitatu ifyo abaupana bengalacita pa kulanga ukuti balicindikana kabili balitemwana pa kuti baleba ne nsansa mu cupo cabo. Natulanda pa fyo balanshanya, ifyo bapwisha amafya, e lyo ne fyo bacita nga bali pa bantu. Mufwile ukubombesha pa kuti muleba ne nsansa. Bushe icupo cenu caba shani? Bushe kuti mwatila mwaliba ne nsansa nelyo tamwaba sana ne nsansa? Ni lilali mwalekelesheko ukulanshanya pa fyo mulanga ukuti mwalicindikana kabili mwalitemwana? Ifyo Yehova alanda. Pa Bena Efese 5 icikomo 33 kuti fyalenga abaupana baleba ne nsansa nangu tabapwililika. Mu mashiwi fye ayanono ayaba pali ili lembo, Yehova alitweba ifyo afwaya abaupana ukulaikala. Alitweba ifyo umulume no mukashi bafwaya mu cupo. Abalume bafwaya abakashi babo ukubacindika, e lyo abakashi bafwaya ukubatemwa. Ifi twalandapo e fyo Yehova afwaya abaupana ukulacita. Nga mulefwaya icupo cenu cibe ukulingana ne fyo Yehova afwaya, mulingile ukulakonka ifyo Yehova alanda pa cupo no kulanga ukuti mwalicindika abena mwenu kabili mwalibatemwa. Cinshi twingashininkishisha ukuti ifyo Baibolo isambilisha kuti fyalenga abaupana baba ne nsansa? Pantu ifyabamo fyalyafwile abantu ba kwa Yehova aba ku kale. Muli ici cilangililo twalatamba, moneni ifyo abalume na bakashi bengasambililako kuli Sara. Taca-angwike ukubomba bupainiya ilyo twali ukwali ukukabila. Bushiku bumo pa numa ya kubila sana imbila nsuma nalingile ukupekanya ilyashi. Umwina mwandi Jesse alibombele imilimo yonse iya pa ng'anda pa kuti mbike amano ku kupekanya ilyashi. Aliba bwino sana. Bulya bushiku alinakile icine cine. Icawemeko ca kuti twali no kulaala bwangu. Ine na ba William tatusuminishanya mu fingi shino nshiku. Nalibebele ukuti tufwayeko kamera imbi iishali sana no mutengo. Nomba tabalefwaya ukumfwa. Inshita shimo imona kwati abena mwandi tabapingula bwino pa fintu. Naileka ukubeba ifyo ndetontonkanya pa fintu, pantu nangu nande shani tabakutika ku fyo ndelanda. E fyo na Sara alenakila Abrahamu, no kumwita ati shikulu. Ukulingana na AbaHebere icipandwa 11 na Esaya icipandwa 51, Sara aba ca kumwenako icisuma ku Bena Kristu abaupwa. Abalume na bo kuti basambililako kuli Sara nga ca kuti. Mm, finshi ningasambililako kuli Sara? Sara aliipeeleshe ukukuukila ku ncende isho ashaishibe. Nangu ca kuti bali no kulakwata amafya, Sara aletungilila umwina mwakwe Abrahamu. Na Jessica umwina mwandi alantungilila. Alabombesha kabili tailishanya. Aliba bwino sana. Lyonse mfwile ukulamulanga ukuti nalimutemwa. Nangu ca kuti Sara alenakila Abrahamu, alemweba ifyo aletontonkanya pa fintu. Alitemenwe umwana wakwe kabili alishibe ukuti Lesa ali no kufikilisha ifyo alaile muli Isaki. Alyebele Abrahamu ifyo aletontonkanya nangu ca kuti alishibe ukuti tali no kumfwa bwino. Ilyo ashilalanda nankwe, afwile alitontonkenye sana pa fyo ali no kumweba. Alicindike umwina mwakwe ica kuti alemwita ati shikulu. Yehova alipaalile Sara pa fyo aletungilila umwina mwakwe, kabili aebele Abrahamu ukukutika kuli ena. Nalishibe ukuti Yehova tali no kulanda na bena mwandi mu kulungatika. Nomba bushe abo nalelanda nabo nalilangile ukuti nalibacindika nga filya Sara acindike Abrahamu? Nalingile ukulanga ukuti nalibacindika ilyo nalebeba ifyo naletontonkanya. Cilya cungulo twalilanshenye na ba William, kabili ifintu fyalitendeke ukuba bwino. Ukupashanya Sara kwalilenga twaba ne nsansa mu cupo. Muli vidio yakonkapo, lekeni twishibeko ba Claudius Johnson. Nangu ca kuti abena mwabo bafwile imyaka 20 iyapita, mwalamona ukuti imibele isuma iyo bakwete elyo ne fyo batemenwe ifya Bufumu fyalilengele baba ne nsansa mu cupo, umo baikele imyaka ukucila pali 40. Ipepo lyalicindama sana. Ilyo nshilacita nangu cimo, ndapepa kuli Yehova no kumulomba ukuti antungulule. Nafyelwe pa 26 March mu 1923 mu Panama. Nabatishiwe mu August mu 1946 mu Cleveland ku Ohio. Lyene mu January 1947 nalitendeke bupainiya. Kwaliba amalembo ayengi ayangafwa mu bumi. Limo ilembo Malumbo 55 icikomo 22 apatila, Posa icisendo cobe pali Yehova, nawe akakukosha, takaleke uwalungama ukutelententa. Kwali akabungwe baleita ukuti Selective Service Board, akalepingula ngo ulingile ukwingila ubushilika nelyo iyo. Nalilembeshe nga fintu ifunde lyalelanda, kabili banjebele ukuti nininga ukwingila ubushilika. Ilyo nalandile n'aba ku dipatimenti ilolekesha pa milandu, banjebele ukuti mbalembele n'okubeba ati te kuti nyingile ubushilika pantu ndi painiya wa nshita yonse. Ilyo nachitile ifyo banjebele, aba mu kabungwe balinjipwishe amepusho ayengi. Cimo ico bashatemenwe cakuti kwali incito nalebomba inshiku ishinono mu mulungu, eco balemona ukuti te kuti mbe painiya wa nshita yonse, uku ninshi ndebomba neyo ncito. Apo pali ilya nshita naletungulula amasambililo ya Baibolo ayali 12, nalibatwalile amashina ya bonse abo nalesambilisha. Lyene chairman wa kalya kabungwe anjipwishe ukuti, bushe nga twaipusha aba bonse, balasumina ukuti ulabasambilisha Baibolo cila mulungu? Natile mukwai. Ilyo balelanshanya pa fyo bali no kupingula, nalepepa kuli Yehova ukuti abafwe pa kuti bapingule bwino. Pa numa ya nshiku ishinono, bampele kadi apo balembele ukuti 4D, e kuti nalingile ukutwalilila ukubomba bupainiya. Lyene apo pene nalipepele kuli Yehova nati, natotela. Ilyo nalikangalila wa muputule mu Cuba, kwaleba inshita shimo ilyo nalekumanya abashilika. Ifintu fyalibipile sana muli shilya nshiku pantu abalepondokela ubuteko baleipaya abantu, kumo na babomfi ba kwa Batista uwali kateka pali ilya nshita, tabaleshinshikila pa kwipaya abantu. Ilyo twapwile ukubombela icilonganino cimo icali mu mpili, twalininine basi kabili ilyo twaleya, abashilika balitwiminike kabili baebele abaume bonse abali mu basi ukuti bekile. Lyene batendeke ukutulolekesha nga bakulolekesha elyo bakweba ukwingila. Ilyo bafikile pali ine balinsontele imfuti, elyo batila tawaingile ni wani. Batwalilile fye ukunsonta imfuti ninshi uku ndelondolola. Umushilika umo aebele namutekenya ati, kabiyeni musheni uyu. Nalipepele sana kabili naibukishe Amapinda 29 icikomo 25 yatila, ukututuma abantu citeyo, lelo utetekela Yehova akacingililwa. Namutekenya atile tatwamushe, ni kangalila wa muputule nine mwensha lyonse. Alinandileko kabili nalishibe ukuti ni bamalaika bangafwile. E mulandu wine nandile ukuti nalitemwa sana ukupepa, pantu ipepo lyalicindama sana. Ilyo naishile ku Amerika, balempelako umulimo wa bukangalila bwa muputule ubwa kwikatilila. Ilyo papitile imyaka inono, nalilekele umulimo wa nshita yonse no kutendeka ukusakamana ulupwa. Calingafishe ukwalula imikalile, pantu nalibombele umulimo wa nshita yonse pa myaka iingi. Lelo lyonse naleshintilila pali Yehova. Mu May mu 1974 twalitendeke ukubila imbila nsuma mu fifungo. Naletemwa sana ukushimikila abafungwa, pantu nalemona ifyo Baibolo yalealula abantu abakuti balipangile imilandu iikalamba. Ifi Baibolo yalula abantu e fyalengele ukuti mfwaye ukutendeka ukubomba bupainiya bwa nshita yonse na kabili. Kanshi ilyo mwina mwandi afwile, namwene ukuti nalingile fye ukutendeka umulimo wa nshita yonse na kabili. E ico mu 1998 nalitendeke ukubomba bupainiya. Pali ino nshita ndi ne myaka 96 kabili ndatasha Yehova cila bushiku, pantu naliba no bumi ubusuma kabili alampeela amaka aya kutwalilila ukumubombela. Bushe mwacimona ukuti ipepo ilyaafwile munyinefwe Johnson no lupwa lwakwe ilyo ifintu fyayalwike? Nangu ca kuti pali ino nshita bali ne myaka mupepi na 98, balitwalilila ukupepa. Bushe mwaupa nelyo mwaupwa ku ushibombela Yehova, nangu ushifwaya mulesambilila icine? Nge fyo caba, mwalatemwa ilyashi lya ba Alexandru na ba Dorina Vaka. Natendeke ukusambilila Baibolo mu 1993 ilyo nali ne myaka 43. Ninshi palipita ne myaka 19 ukutula apo twaupanine, kabili twalikwete n'abana babili. Ilya nshita nshaletontonkanyapo ukutila kuti nabe Nte ya kwa Yehova. Nalyo line nalisumine ukulasambilila Baibolo. Apo abena mwandi balefwaya ukuti na ine ndesambilila Baibolo, nalitendeke ukusambilila. Nomba ilyo papitile nalimo umwaka umo, nalilekele ukusambilila kabili naebele abena mwandi ukuti nabo baleke ukusambilila. Nabebele nati natuleke, tatuleumfwikisha nefyo tulesambilila. Lelo banjebele ninshi nabateka n'omutima ukuti bena tabalefwaya ukuleka. Ilyo naumfwile ukuti tabalefwaya ukuleka ukusambilila, mu mutima natile nabacita ifyo balefwaya. Nomba ninjishiba ifyo nkacita pakuti nabo bakaleke ukusambilila Baibolo, tabakeluke no kwiluka. Nalefulwa sana nga namona baleipekanya ukuya mu kubila imbila nsuma. E ico natendeke ukubalomba ukungafwa ukubomba imilimo ya pa ng'anda, nayo iingi. Lelo balenomba ukubapeelako inshita ya kupekanya ukulongana, ninshi nabateka n'omutima. Bushiku umo ilyo banombele ukuti mbapeeleko inshita ya kupekanya ukulongana, nalifulilwe sana no kubeba ati te nshita ya kupekanya ukulongana ino, twalatendeka ukuwamya mu ng'anda. Namulamba sana. Ilyo twapwile ukuwamya mu ng'anda pakati ka bushiku, Balinjipwishe nga kwali imilimo na imbi iyo nalefwaya ukuti bangafwa ukubomba. Tacaangwike ku bena mwandi ukushipikisha fyonse ifyo nalecita. Na kuba, ilyo babatishiwe e lyo nacililemo ukubakaanya, lelo tabalebwesesha ububi pa bubi. Batwalilile fye ukushipikisha. Pali ilya nshita, naleesha ukumfwikisha icalelenga balecita ifyo balecita. Nomba ukulanda fye icishinka, tacaangwike. Amashiwi ayabipa ayo balebomfya limo yalelenga naumfwa sana ububi, ica kuti limo nalefwaya ukuleka ukusambilila Baibolo. Limo naleeba munyina uwalensambilisha Baibolo nati, Ndefwaya ukuleka ukusambilila Baibolo. Lelo alenjeba ukuti, Awe, mwileka ukusambilila, mwinenuka, twalilileni fye, nalimo abena mwenu nabo bakatendeka ukusambilila Baibolo na kabili. Ulya munyinefwe alenkoselesha sana ica kuti nga twapwisha ukusambilila, naleleka no kutontonkanya pa kuleka ukusambilila Baibolo. Nalitemwa sana umwina mwandi. Kanshi nalefwaya ukulasambilila Baibolo pamo nankwe. Pali ilya nshita, abena mwandi libili libili balenjeba ifyo bantemwa, kabili inshita shimo balenjipusha nga ca kuti na ine nalibatemwa. Nga banjipusha, limo nalebaasuka. E lyo inshita shimbi nshalelanda nangu cimo, nalemwentula fye. Naletontonkanya nati, Kwena aba baume balintemwa sana. Nalitemenwe ifyo bali ne cikuuku kuli ine. Ilingi line naletontonkanya nati, Apo baume nga balefwaya kuti banguma, kabili kuti batila, Ulefwaya taulefwaya wakulasambilila Baibolo. Nomba ifyo te fyo balecita. Tabatalile abansasukilapo nelyo ukunjeba amashiwi ayabipa. Ilyo bamwene ukuti nshalebwesesha ububi pa bubi, e kutila ukubasasukila nelyo ukubomfya amashiwi ayabipa, panono panono balilekele ukunkaanya. Cikuuku cikuuku balitendeke ukunjeba ukuti tuleya nabo mu kulongana. Kabili inshita shimo twaleya bonse. Mu kuya kwa nshita nalitendeke ukulasangwa mu kulongana lyonse. Nalitemenwe sana ilyo umwina mwandi anjebele ukuti alefwaya ukutendeka ukusambilila Baibolo na kabili. Mu August mu 2006, nalitendeke ukusambilila Baibolo na kabili. Kabili mu March mu 2007, naishileba kasabankanya uushabatishiwa. Lyena mu July mu 2007, nalibatishiwe. Pali kulya kulongana kwa citungu ukwaliko mu July mu 2007, nalebombela ku dipartimenti ya lubatisho kabili nalikwete ishuko lya kubatisha umwina mwandi. Pali 1 Abena Korinti 13 icikomo 4 patila, Mu kutemwa mwaba ukushishimisha ne cikuuku. Limo tulakabila ukuba ne cikuuku nelyo ukutekanishisha umuntu pa myeshi iingi nelyo pa myaka iingi. Tatufwile ukunenuka, te kwesha ukumona kwati umuntu te kuti aluke no kuba umuntu umusuma. Nangu ca kuti ba Alexandru na ba Dorina kale batendeke ukukwata amafya mu cupo, ba Alexandru baitekanishishe abena mwabo. Balibatemenwe kabili bali ne cikuuku. Calengele mu cupo mwaba umutende, kabili ba Dorina balisambilile icine. Nga ca kuti abena mwenu tabapepa, muleibukisha ica kumwenako ca ba Alexandru. Kabili nga fintu balandile, tamufwile ukunenuka. Lukala Milandu 4 icikomo 12 ilanda pa mwando wapyatwa ne ntambo shitatu ukuti te kuti uputuke bwangu. Aya mashiwi yalanda pa baupana. Nomba bushe umwando wapyatwa ne ntambo shitatu walola mwi? Kabili kuti walenga shani abaupana ukuba ne nsansa? Vidio yakonkapo yalayasuka aya mepusho. Mu nshita ya lusuba, bamunyinefwe na bankashi bamo balipekenye ukuti. Tukaye mu lulamba lwa bemba mu kwangala. Kanshi pali ilya ine nshita ilyo twaile mu kwangala, e lyo twaishibene. Pali ilya nshita naishibe fye abakalamba babo abanakashi. Bashikulu, bamama na bamayosenge baletwafwa sana ilyo twalekula. Babalilepo ukusambilila icine ilyo bali ku Ecuador. Apo baleikala apepi, naleya sana mu kubatandalila. Kabili balyafwile abafyashi bandi pa kuti na ine ntendeke ukubombela Yehova. Ilyo papitile imyaka 4 ukutula apo twaupanine, twaleendapo mupepi ne awala limo na hafu pa kuyatandalila ulupwa lwesu. Tacayangwike ukulaikala ukutali no kwaleikala bankashi nandi, pantu twaleumfwana sana. Ukutula fye ilyo nali umwaice sana, nalishibe ukuti inshita ya kuupa nga yafika, nalingile ukuupa nkashi watemwa sana Yehova. Batata na bamayo balitemenwe ukutweba filya fine tusambilila na mu kulongana ukuti ufwile ukuupana no muntu watemwa sana Yehova ukucila ifyo akutemwa. Tacanguka ukusanga umuntu watemwa sana Yehova ukucila ifyo engakutemwa. Nomba naliba ne nsansa pantu nalimusanga. Ukufuma apo twaupanina nalimona ukuti alitemwa sana Yehova. Ico e cingalenga abaupana ukuba ne nsansa. Inshita imo ilyo ifintu fyayafishe sana mu cupo cesu ni mu mwaka wa kubalilapo ilyo twalebombela mu muputule. Ilyo papitile imyeshi ibili, bashikulu balifwile. Lyena pa numa ya myeshi 6, bamayo balifwile. Ilyo bamayo fyala bafwile, papitile fye imyeshi inono, bamayo nabo bafwa. Ilya yali ni nshita iyayafya sana. Calikosele ukushipikisha imfwa ya bafyashi besu abanakashi na bashikulu. Ilingi line twaleumfwa kwati tatwali no kukumanisha ukutwalilila ukubombela mu muputule. Ilyo bamayo fyala bafwile, papitile imyeshi 8 ne nshiku 10, bamayo nabo bafwa. Yehova aliba mu cupo cesu, pantu ku ca kumwenako, muli fyonse ifyo tucita, ilyo tulebelengela Baibolo capamo, ilyo tulebila imbila nsuma capamo, na lintu tulecitila pamo ifintu fimbi, tatulaba ukubikamo Yehova. Twalishiba ukuti ukubelengela Baibolo capamo kwalicindama nga nshi. Ilyo tulebelenga Baibolo, tulabala twasala ibuuku twalabelenga, e lyo twatendeka ukubelenga. Ici cilalenga tuleba abaikatana. Ilyo tushilaupana, bonse babili twalebomba bupainiya. Kabili ilyo twaupene, twalitwalilile ukubombela pamo bupainiya, pantu twalefwaya ukutwalilila ukubombela sana Yehova. Lyonse tushintilila pali Yehova, pantu e wingatwafwa ukucila ifyo bambi bengatwafwa. Pa nshita imo, twaletandalila ifilonganino mu misumba iyalekanalekana na mu fitungu. Twalikwete inshita ikalamba iya kutontonkanya pa fyalecitika no kulanshanyapo. Twalelanshanya na pali bamunyinefwe na bankashi abo twalesanga mu filonganino twaletandalila. Ici calilengele twatemwana sana no kutemenwako Yehova. Nangu ca kuti tacayangwike ukulaya mu kutandalila ifilonganino mu misumba na mu fitungu ifyalekanalekana, kuti twalanda ukuti twaleipakisha sana ukubombela bamunyinefwe na bankashi. Apo Yehova aliba mu cupo cesu, twalishiba ukuti te mulandu na mafya twingakwata, te mulandu ne nkwete amafya nelyo ni ba Peter, lyonse alaba na ifwe. Kabili twalishiba ukuti akulatwafwa ukutwalilila ukuba abaikatana. Tatubombela fye Yehova pamo, lelo na lintu tulecita ifintu fimbi, tulesha na maka yesu yonse ukucita ifintu ukulingana ne fyo Yehova afwaya. Tuli fibusa sana, kabili twalitemwa ukuya ku ncende ishalekanalekana mu kwangala lintu tushili mu kulongana na lintu tushilebila imbila nsuma. Ilyo twakwata ubwafya ubuli bonse, tulapepa kuli Yehova no kumweba mu kulungatika ukuti, Mwe Yehova twapaapaata twafweni. Tulatasha sana Yehova pa mulimo atupeela, pantu ulalenga tuleba pamo inshita yonse. Bonse babili twaitemwa umulimo tubomba. Ukucitila pamo ifya kwa Lesa, pamo nga amapepo ya lupwa, ukupekanya ukulongana no kubila imbila nsuma, kulalenga tuleshipikisha amafya tukwata. Twalishiba ukuti Yehova e watubumba kabili e walinga ukuteka. Kanshi alikwata insambu sha kutweba ifya kucita. Nga tuleleka Yehova aletutungulula muli fyonse, tulaba ne nsansa. Twikala mu calo icabipa kabili twalimona ukuti ukushintilila pali Yehova kulalenga tuleba ne nsansa. Nga ca kuti abaupana balepepela Yehova pamo, icupo cabo ciba kwati mwando wapyatwa ne ntambo shitatu. Na kabili, Baibolo ilanda ukuti abantu nga baupana balaba umubili umo. Ifi e fyo munyinefwe Robert Ciranko alandilepo pa mapepo ya lucelo ayabako pa Bethel. Pa Kutendeka 2 icikomo 24 patila umwaume no mwanakashi nga baupana, balaba umubili umo. Nomba abantu abengi bepusha ukuti, Nani walandile aya mashiwi? Ni mwi yalola? Kuti twalanga shani ukuti twalicetekela aya mashiwi? Kabili bushe Baibolo yalilandako pa baupene abayacetekele? Katubalilepo ukubelenga ifikomo fimo ifyabalilapo. Mukwai kupukuleni amaBaibolo yenu pa Kutendeka icipandwa 2. Twalabalilapo ukubelenga icikomo 18. Patila, Kabili Yehova Lesa atile, Te cisuma umuntu ukulaikala fye eka. Nalabumba uwa kumwafwa, kabili umunankwe. Pa cikomo 21 paleti, E ico Yehova Lesa aponeshe umuntu mu tulo tukalamba, kabili ilyo ali mu tulo abuulileko ulubafu lumo, no kucilika umunofu palya lwafumine. Kabili mu lubafu ulo Yehova Lesa abuulile ku muntu, apangilemo umwanakashi no kumuleta ku muntu. E lyo umuntu atile, Nomba uyu e fupa lya mu mafupa yandi kabili e munofu wa munofu wandi, akulaitwa ati umwanakashi, pantu mu mwaume e mo abuulilwe. Ni pali ici umwaume akashiila wishi na nyina no kulambatila ku mukashi wakwe, na bo bakaba umubili umo. Icipusho ca kubalilapo, bushe nani walandile aya mashiwi? Bushe ni Adamu? Awe, pantu nga mwalolesha mu fikomo fyonse ifyo tubelengele, amashiwi ayo Adamu alandile yaba fye mu cikomo cimo, ica 23. Bushe kuti mwatila Mose e walandile yalya mashiwi pantu e walembele ibuuku lya Kutendeka? Awe, pantu taliko ilyo Adamu na Efa baleupana. Atendeke ukulemba ili ibuuku nalimo pa numa ya myaka 2,500, kabili balemweba fye ifya kulemba talembele amashiwi yakwe. Na bakalemba bambi aba Baibolo balibomfeshepo amashiwi ya kuti umubili umo, pamo nga Mateo, Marko, na Paulo. Ifyo Mateo alembele fyalalenga twishibe uwalandile yalya mashiwi. Natubelenge mwi buuku lya kwa Mateo icipandwa 19. Twalatendekela ukubelenga pa cikomo 4. Ilyo Mateo alembele ici cikomo, ayambwile amashiwi ayo Yesu alandile. Patila, Na o abaswike ati, E kuti Yesu. Bushe tamwabelenga ukuti uwababumbile pa kutendeka, ababumbile umwaume no mwanakashi, kabili atile, E mulandu wine umwaume akashiila wishi na nyina, no kulambatila ku mukashi wakwe, kabili aba babili bakaba umubili umo? E ico, tabali babili na kabili iyo, lelo bali umubili umo. Kanshi ico Lesa alundenye, umuntu ecilekanya. Ukulingana ne fyalembele Mateo, Yehova e walandile yalya mashiwi, kabili aya mashiwi yatulanga ukuti tulingile ukulamona icupo ukuti ca mushilo. Nga fintu Yesu Kristu alandile, Lesa abumbile umwaume no mwanakashi no kubalundanya pa kuti babe umubili umo. Umfweni ifyo icitabo ca The Bible Exposition Commentary cilanda pali ili lyashi. Citila apo Lesa e wabikileko icupo, e ufwile no kulanda ifyo cifwile ukuba. Umwaume no mwanakashi e balingile ukuupana. Lesa tabumbile abaume babili no mwanakashi umo, abanakashi babili no mwaume umo, nelyo abaume babili atemwa abanakashi babili. Te mulandu ne fyo abasambilila sana bengalanda, Lesa talefwaya abantu ukulaupa nangu ukuupwa ku mpali nangu ukuupana beka beka. Kabili takuli icilye icingalula ifyo Lesa alanda. Aya mashiwi ya cine sana. Icipusho ca bubili, Bushe amashiwi ya kuti bakaba umubili umo yalola mwi? Aya mashiwi tayalola fye mu fyo abaupana bapanga icupo. Lelo, yalola na mu kuti umulume no mukashi bafwile ukuba abaikatana mu fyo batontonkanya, mu fyo bomfwa, na mu fyo basuminamo. Bonse bafwaya ukukwata no kucita ifintu fimo fine mu bumi. Nga fintu kapilibula wa Baibolo William Barclay apilibwile Mateo 19 icikomo 5, umulume nga alambatila ku mukashi wakwe tafwile ukufumako. Aya mashiwi yatulanga fye ukuti umulume no mukashi bafwile ukuba sana ifibusa. Ukuba umubili umo kwalola mu kuti abaupana bafwile ukulabika sana amano mu kusakamana abena mwabo. Te kulacita ifya kuisekesha, bafwile ukulalangulukilana. Abashimbe nga baupa nelyo ukuupwa, balingile ukwaluka mu fyo batontonkanya. Tabalingile ukulalanda ukuti candi, lelo bafwile ukulalanda ati cesu. Bafwile ukwishiba ukuti nomba balyupa nelyo balyupwa. Icipusho ca butatu twalanga shani ukuti twaicetekela yalya mashiwi? Ku ca bulanda, abantu abengi muno nshiku bamona ukuti icupo tacacindama. Nga bakwata amafya tabatontonkanya pa kupwisha ayo amafya, lelo bapingulapo ukupwisha icupo. Te fyo Abena Kristu balingile ukulacita. Abaupana tabafwile ukulekana. Pali Mateo icipandwa 19 icikomo 9, Yesu alandile ukuti icupo kuti capwa fye nga ca kuti umo acita ubucende e lyo umunankwe akaana ukumwelela. No mulandu wa kuti umuntu nga acita ubucende ninshi cimo cine no kuti alekanya ico Lesa alundenye. Nomba lekeni tubelenge amashiwi Paulo alembele muli 1 Abena Korinti icipandwa 6. Pali 1 Abena Korinti 6 icikomo 16. Patila, bushe tamwaishiba ukuti uwayampana na cilende ninshi aba umubili umo nankwe? Pantu Lesa atile, aba babili bakaba umubili umo. Kanshi nga ca kuti umuntu acita ubucende, ninshi aba umubili umo no wacita nankwe ubucende. Uyu e mulandu fye uo Baibolo yalandapo uo icupo cingapwilapo. Abaupana nga balekana balomfwa sana ububi. Umo uwasambilila sana atile, ukupwisha icupo kwaba kwati kulepula ukukalamba. Apo abaupana mubili umo, icupo nga capwa, cimo cine no kulepula umuntu pa kati. Nomba nga ca kuti tapali uucitile ubucende, nelyo nga ca kuti mu kuya kwa nshita abaupana baleka ukutemwana, bushe bafwile ukulekana? Awe tabafwile ukulekana. Lelo balingile ukutontonkanya pa calengele batemwane no kuupana, kabili pa nshita imo ine bafwile ukulomba Yehova ukuti alekosha icupo cabo. Bafwile no kumulomba ukuti alebafwa ukucita ifyo afwaya. Icipusho calenga 4. Bushe Baibolo yalilandako pa baupene abacetekele amashiwi ya kuti abantu nga baupana balaba umubili umo? Kupukuleni Baibolo pa Bena Roma icipandwa 16. Twalabelenga pa cikomo 3. Paulo alembele ukuti, Posheni Priska nelyo Prisila na Akula ababomfi banandi muli Kristu Yesu. Kanshi tulingile ukulapashanya Akula na Prisila abali ifibusa sana pantu balekonka ifyo Yehova alanda ukuti umulume no mukashi bafwile ukuba umubili umo. Kabili umutumwa Paulo uwalebomba sana na Akula na Prisila lyonse alelanda pa fyo balebombela pamo. Kanshi Abena Kristu abaupana balingile ukulabapashanya. Pa miku 6 iyo Baibolo yalanda pali bena mu malembo ya ciGriki aya Bena Kristu, tulamona ukuti tabalecimfyanya nelyo ukulwa, lelo balebombela pamo. Lyonse Baibolo nga yalanda pali bena ninshi bali babili. Balebombela pamo pa ng'anda, ku ncito, e lyo na mu mulimo wa kubila imbila nsuma. Kabili ukwabula no kutwishika, ukukonka ifyo Baibolo yalanda pa cupo no kucitila pamo ifya kwa Lesa e kwalengele icupo cabo ukuba icakosa. Nalimo ifyo mucita ne ncito mubomba filalenga imwe na bena mwenu mwilaba pamo inshita iikalamba, lelo kuti mulepaatulako inshita cila bushiku iya kuliila pamo, ukubombela pamo imilimo ya pa ng'anda, ukwendako capamo, no kulanshanya pa fyo mwacibomba e lyo na pa fyacicitika. Ifyo Akula na Prisila balecita filanga ukuti abaupana nga balecita pamo ifya kwa Lesa, balomfwana mu fyo bafwaya ukucita na mu fyo batontonkanya, kabili icupo cabo cilakoselako. Ku ca kumwenako, icupo kuti cakosa nga ca kuti abaupana balesambilila ifya kwa Lesa capamo, balesangwa mu kulongana capamo, ukupepela pamo, no kubila imbila nsuma capamo. Abaupana nga balecita ifilanga ukuti mubili umo, balatendeka ukucita ifintu fimo fine kabili balabombela pamo, nga fintu Prisila na Akula balebombela capamo. Twaishiba uwalandile yalya mashiwi ni Yehova. Natumona ukuti ukuba umubili umo kwalola mu kuti abaupana bafwile ukuba abaikatana. Kabili kuti twalanga ukuti twaicetekela yalya mashiwi nga twatwalilila ukuba ifibusa sana na bena mwesu no kulakosha icupo cesu. Kabili lyonse tulingile ukulapashanya Akula na Prisila. Ukuba umubili umo, umwando wapyatwa ne ntambo shitatu. Nga ca kuti abaupana balekonka ifyo Baibolo ilanda, icupo cabo cilakosa kabili balaba ne nsansa. Lekeni tumone ifi twalandapo mu lwimbo lwa uno mweshi. Umutwe wa programu ya uno mweshi wa cilati mulelanga umucinshi n'okutemwa mu cupo. Ilyashi lya kwa Sara lyacitulanga ifyo abakashi balingile ukulalanda na bena mwabo nefyo abalume bengalalanga okuti balitemwa abakashi babo. Twacisambila nefyo cacindamina okupepa ifintu nga fyaluka mu bumi. Kabili imibele isuma iyo Alexandru bakwete yalengele abena mwabo basambilile icine. Na kabili abaupana nga baleshintilila pali Yehova bakulapwisha amafya kabili bakulabombela Yehova pamo. Ilyo tushilasondwelela ino programu, natutandalileko bamunyinefwe na bankashi abekala mu Guyana. Muli ici calo mwaba abantu ukucila pali 750,000 kabili cabela lwa ku kabanga ka South America. Mwaliba impanga iikulu umuloka sana imfula kabili balalima sana ifisali. Muli ici calo mwalikaba sana kabili imfula ilaloka iya maka. Na kuba ishiwi lya kuti Guyana lipilibula ukuti icalo ca menshi. Aba aba bwananyina baba mu cilonganino caba mwi tauni beta ukuti Charity kabili balabila sana imbila nsuma. Abantu abengi muli ici calo bekala mu mishi, e lyo bambi bekala mupepi no mumana. Umu ni mu Baramita umo abantu balanda sana iciCarib kabili balembamo sana gold. Mwaba bakasabankanya 119 kabili balatungulula amasambililo ya Baibolo 228 cila mweshi. Mu Baramita mwaliba ne ofeshi lya bakapilibula. Abantu abengi abaikala mu mpanga balitalukana sana. Kanshi aba bwananyina balenda ama-awala ayengi pa kuti fye basange abantu. Apo imfula ilaloka ukucila pa myeshi 6 muli ici calo, imyendele ilafya sana. Lelo aba bwananyina balatwalilila ukubila imbila nsuma. Aya e mayanda ayo abalanda iciKaribu mu Baramita bekalamo. Kabili bamunyinefwe na bankashi balabila imbila nsuma ku balimi e lyo na kuli bashimaini. Bamunyinefwe na bankashi mu cilonganino ca Baramita balemuposha kabili baleti balimutemwa icine cine. Ukufuma ku maofeshi yakalamba aya Nte sha kwa Yehova, ino ni JW Broadcasting.